Shalom. Di hamu amanami nanami suang-suang ninang akayanak kon nami. Mauliate di tuhata. Mulai mamusita puka parminggota di bagas ni tuhata na badion. Nang pe ikon mangihuton protokol kesehatan. Asa unang gabi inganan ibadah on gabi terbaru. Tu penularan ni aka sahit khususna corona. Alani dihamu amanami nanami adorang sotapuka parminggota u pasatami ma aka buah-buah nang pengata jaha di grup tabi asa niodolhon na parjulu sesuai itu aturan ni protokol kesehatan ikut do jagauta jarak alani nunga dihubasi parhalado hudulata hudul mahita hobar tu hudulan naung ditotuhon di parhalado di bangku parjulu 2 halak di bangku paduahon sahalak tanda silang unang pola be di huduli. Napa 2 hon hok dohita marpelia tuluhali alai sahali pasahatom mahita sekaligus dung sipul jamita 7 mata pasahat nunga di paradi tulu kotak pilihan sada A pilihan sada B do pilihan 2 nomor tulu. Sementara unang maju hita marsi jalangan sotung boharo hata apalagi satu cipiki aka salam-salam horas mata pasahat manang salam nasional. Molo masuk kita tu bagas garijaon akana parjolo nian asa unang marsi sosahan atau ribuan mahudulan na dijulu baru mulu kaluaran non tong ma menurut protokol kesehatan parjulu ma haruar na hudul dipudi di napasahatu pilihan na namanginang parjulu ma sian habirang nami margati-gati tujulu hudul ma mangihuk mamuse tu bangku tengah do tu bangku siamun nami namangihut tetap mahita memakai masker. Alai mo lugui tiki maridi manang responsoria tapat 2 sautik asa takas suarai. Namangihut di upaya hobema mabuan sapu tangan nabi asa unang pakai tisu unang gabi tong gabi gok aka harotas tisu marpiahat di gereja do di halaman. Namangihut ala pukul 11 acarata parminggota khususnya di mingguan week 2 adong do live streaming. Jadi live streaming bui di dohoti aka amaina nasuboy tu gereja isarana aka namar sahit na pala lansiahian dohot aka namar danak song-song ni nang tusambas alani unang jo tapake tapamate jo unang tapake jo wifi ni gereja sementara asa boy lancar live streaming ate emang inang unang juta pakai wifi ni gereja untuk sementara. Ima songon buah-buah na bui pasahaton nami tuhita jala taingok ma jadwal parminggota margati-gati do. Dan setiap minggu hita jam pukul 10 sada. Minggu naro berubah memusai gabe tu pukul sia
Tapi yang ma di grup teng dibagi di si jadwal permingguan. Buti ma buah-buah sian hami mulo dong akan hurang lubi ditabayang perdita penon. Mulai ate ma dihita. Parhalado kami pe Singkawang resok Singkawang pasahaton selamat hari Minggu ma di hita saluhna ruas ni huriata. Songoni nang tamui nami nama dohoti parmingguo di bagasan sadarion tuhata ma nama masu-masu parsaurata. Taparadi maroha nang pikirata mar parsaura doho di bata mar hite-hite na martangiang na hohom di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Tapuji matuhata marhite-hite edeta nomor 20 ayat sada sa rodi ayat tolu. Yesus kami Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus
Dohot goar ni to di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah. Yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsi hohokna marhapor seaon. Alai anggo dihalak perjahat dangadong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sayuru pimahami asa unang madeli hami. Ujuro hapugoson tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami si leho-lehomu nadinggani. Ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo timahami Tuhan. Asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasianganon. Lehon dihami haporsiaon. Asa dohot hami perjabar di siteanan niak kana porsia diho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. patik ni debata ima patik parjulu satu patik paupaton patik parjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dan jadi ganaommu jala dan jadi sumanommu manang aha na di banua gijang do na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan patik patoluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soturedalan na ai hona uhumna dosugut aka na marsineang di goarna patik paupaton
Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasasi ulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehoba di Batam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa di bata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehoba ari paradian nai. Jala di parbadiai. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita tutuhan di bata mangulahon hobar tupati nai. Ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulahon hobar tupati mi. Amin. Narede hita sian buku ede nomor 675 ayat 1 do ayat 2. Tapauduk jala tapaserep marohata manopoti dosata nagudangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho nada mangasahon hati goron nami na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamu roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau ayahudo si paluaho. Hasangapo madi debata na digijang. Amin. Kauduti maridesian bukwede nomor 140 ayat sada dohot ayat tun. Turpuk hatani debata nagabi apistel di parminggota sadarion ima sian pangukapon bidu pitu ayat sada sahat ayat tulu asa tajahama marsikat sore dungsal pui huida ma opat suru-suruan jongjong di na opat desa ni tanoi akan maniup na opat alogo di tanoi asa unang mengobus alogo di tano nang di laut nang tu sada haupe ninnama unang maago hamutano ng laut ng akahaw paima husahapi hami akanaposo ni debatata dibohina sida be ido saat na martua do akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa amin. Tauduti maride sian nomor 125 ayat sada dua ayat tun. Dari
tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon di dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita amadok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana ni tubuhan ni si Maria na gabi-gabian siya torn porbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit ni panguman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banotoro dong ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul siamun di bata jahuba amanai pargugu na soha tu dosani di sima ibana pai mamula suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani alak Kristen akan na badia dohok diasa ni dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu do sugut dag ni halak nong mate dohok dianguluan na sora suda amin tabi kima titing na masa di huriata. Salam. Turun jota tapi kita mau jauh titik masa di uratan bagasan masa corona on. Karena baru kita mar minggu ni. Guarni minggu sadarion ima minggu paduahon dung trinitatis topik jauh-jauh mengaradoti akana tinoppa panggilan memelihara ciptaan. Dapat 2 tahun nasorang. Dapat jurun na di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2020 di bahasa-bahasa Tuata dosa ada dana buru di keluarga Dr. Boris C. Nenggolan. Inangi buru si tanggang. Ipas tidak dana ki songoninang natorasna. Dapat 2 tahun na di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 di bahasa-bahasa Tuata do dana buru di keluarga HW Manik inangi MA Buru Silalahi Sienwik luar kota ipas doda dan lagi songoni nang natorasna dan kon na seorang menak tubuh di masa COVID Corona 19 namun ding dapat duluhun na di hari Jumat tanggal 10 April 2020 nunggu jumul di alam tuata amang Sibianto Silaban SE MSc Sian Week 2 dongdo amangon moding ditiki COVID-19 napa paton titing naing marbagas titik perjulu do paduahon naing majalo pase-pase perbagasan ma Gabriel Goklas Kapataran Nabi 70 anak niamata perluhutan saud sahalan Nabi 70 tubuni inata Helondo Pestauli Boru Silaban nasida tinggal di jalan Caringin Gang Porip Sada nomor 20 RT 001 RW 002 Kelurahan Babakan Ciparai Bandung Barat Ruas di Huria, HKBP Bandung Barat. Dohot Orana, Ulin, Boru Hutapea, SPD, Borunia Amata Situa Parjan Hutapea, Tubuni Inata Tiolam Boru Sitorus, tinggal di Jalan Pahlawan, Gang Urai Basuni, nomor P2, RT 002, RW 09 Roban. Ruas di Huria, HKB Singkawang, Resort Singkawang. Pamasumasun di Gereja HKBP Bandung Barat hari Sabtu tanggal 27 Juli 2020 pukul 10 sada WIB Napali Mahon Ruas Nataba Pengelola Somal Rodo Amangi Tajalo do Gabi Ruas Nataba yang baru
amata moto na tigor marpaung dot inata Susanti Burumanik nasida tinggal di Jalan KS Dubun Gang Dharma nomor 8 Singkawang masuk tuwik 2 tatangnya koma nasida asa gawe ruas na burju na papitu na pa menguruti permingguan tu tanggal 12 Juni 2020 nakinga dibaca di tarengoti para kita na perjulu masuk kursia wib 5 wik 2 pukul 11 wik dulu pukul 10 wik saja. Di sini di perminggu ini memakai bahasa Indonesia malang kidung jemaat dan menguruti ruas Nihuria nama ulang tahun siang tanggal 21 tanggal 27 Juni 2020 perhaladu dot ruas Nihuriata pasaton selamat ulang tahun kelahiran dot pernikahan di mingguan hatan itu hata di Psalmet 77 ayat 4 jala halo mohon Jehovah jadi lehonon na matuho pinangidoni roham bu mata bereng akan nama orang tahu di alanga di share di grup TV mau laporan keuangan bu batong terbaca di WA grup di week kalau nggak di share nggak dibagi-bagi itu grup sengoni matiting na masa dohot perhipengon ni bureta ibagasan nasa mingguan awal ati mak terpas ada marota martang yang maita Jehovah di batan nami jala amanami doho mahidede anakmu Tuhan Yesus Kristus syokop kami jala parasirwas murung midahami jolma narodo kami dapala diarin da perbediamon imana marminggu kami ipatu pahuriam tulusip permingguan turiami ima ala namasa yang di negara namion khusus nama di daerah namion Singkawangon pandemi corona COVID-19 jadi ikon berbagi dalam menjaga jarak sebagai protokol di kesehatan dialani Tuhan di permingguan nemion pusat tema tuh pamu saluna ruas Nihuriam asa homa nama masu-masu homa nama ngalion kanariko dihami terlalu mahai pasuni daging ala selama pandemi COVID-19 satu tukion bagi pasti pihami Tuhan bulu pihami rotu joromi marsaur doto marsaur kami dot week ruas Nihuriam Tuhan buatan nami sudinai pandemi COVID-19 sapa moto mudo ro tu negara namion khususnya di daerah namion bagi panggilan nami gumas tu ada pamu Tuhan pala umai sen negara namion manang pamate ma virusi asa berhiti ba aman ma negara namion aman mahami melaksanakan sudia ka ulan nami sigan upare mengalui kengulung-ulung nami dot aman mahami beribadah di joromina badiai alani balas turun nami Tuhan mulung asonak kami beribadah di joromi Tuhan buat nami para sirosi murung di sudia kaulam nami pe sigan upari upsat time aturupamu asa pasi-pasomu sudia kaulam nami di masa pandemi corona COVID-19 alana di patupa pamarta nami do jaga jarak manang protokol kesehatan aladang bui marpungu gudang-gudang iba terus pasat time masalu na do pamu asahon nama masuk-masuk kami na padaus sudia ka permaran daing doktor di natai-tai parja penalabang ganggu diri kami Tuhan buatan nami berarti kepe ka ulaun silas niroha pamalati ma pasat
kami dorepemu di masa COVID-19 on. Tuhan dibatan nami para sira sumurung ba di ulang tahun ruas diuram pasu-pasu mana sida baik itu ulang tahun kelahiran nang pernikahan. Sanggiat malinom maka pasu-pasum di sida panjang ni umur dua keluarga nalinggan tujuan narion. Saya Tuhan akan narikok nasida obar ma'atunurham. Tuhan buatan nami untuk kenari berdumus sirang maha misa Jeromon iring-iring lamuti hami jaka ulan naipe ba tong mau pasat kami tuho asa donganamu nanomu guguri hami samar gugu hami talungu pa pada umwaka parmara daik doktor di khusus mga virus pandemi COVID-19 nadong di daerah namion asa mari Tuhan ipas-ipas kami lamang gula ulan nami sigan pari Tuhan dibatan nami ala jurma perdosa kami jalan beliau jemulu masih saya dosa nami nagudangi asal nama ngabati kapas pasun Allah Tuhan untuk kenari Tuhan nabigi hatam mahami lepas satu ni naposami ba ma hatami gabi buhal ninggul nami siganu pari asa hatam mahami mangululan nami Tuhan suruh betul di perbadia songgap suruh hana pikir nami asa buhay ulan nami jangan umi Tuhan Asih maruham jalan matangang nemon bari tenakmu Tuhan Yesus Kristus sukop kami maulah hati mari pasar kami Tuhan bamu. Amin. Di nanaing majalopo dan di bata marhiti-hiti jamita di parmingkota sadario tapuji Tuhata siap bukuede nomor 826 ayat sada. Ya Tuhan mari dehatami Oh ya Tuhan mari dehatami Songon dan narumar doa Tuhan di sumurmi Oh ya Tuhan mari dehatami Oh iya Tuhan mari dehatami Oh iya Tuhan mari dehatami Nama Tuhan dihatami Go iya Tuhan mari dehatami Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas madihita akamang dohot tamuina nami. Oma parjupangata parjulu dung di pamasa masa karantina mamukasian tanggal 22 Maret ate 22 Maret sahatu sadarion weto kami kurang lebih 27 bulan kita marminggu di Bagas Tabi jala puji Tuhan ubere kami hipas-hipas doa musudi tajupa kita muse di Bagas Joroon atik pe memang daku boto hola perasa kurupani terasa do agak kahaku sauti kate aleunak pola sape masih berengan gabe kaku ate masih jalangan unang jo apalagi cipika-cipiki olodo ala ngapalili kudak pa Jupang tor dihaul rupane nian dang narong dihita kasahiti alai ikut tuduk dihita tuaka
aturan na adong na pinatupan ni pamarentah tatangnya koma asa tu akarina mangihut tu minggu-minggu na naing ro lam dauma bodilih siya kita mulo dihatabatak virus bodil lo bodil corona pandemi corona bodil corona dauma siya kita sabuhi tamuse rapak dison marminggu marsaur mamuji guarni Tuhatta. Napadua holan na mangodol hodo hami dang ta cetak dope warta sahatu sadarion molo tungadong pe nuai kola dihami parkala dodo sebagai bentuk pertanggungjawaban alai atik tung macari kok dihita rupani bodo tajalo sianak kasituat tabe untuk sementara dak ta cetak alai ta biasahon mabait di WA group upikir kami ngasih isi hita sude na di grupi hita disi mataida jala aka acara pe ngadong disi parhepe ngope ngadong disi jala satorus na no pakai infokus do hita tapi bukan berarti tidak bawa Alkitab, tidak bawa Bibel dan tidak bawa kidung jemaat, buku ende dan buku nyanyian. Tetap di bonota on holan sarana doon yang pokok harus kita bawa. Ima jodohonon nami baruan don lau mulak kita so nanidok ni situata nak kiningan unak pola masih sosah kita jala tongma setiap rohita tu bagas joroon ta turuti majuaka aturan naung dibain. Hami pe berupaya sedemikian rupa laho manomuno musudiaka aturani asa denggan mardala naka parmingguota jalan apa tuluhon pertangyangan hok dope di bagas tabi jala setiap hari Rabu tapatupa pertangyangan nian hudoko kami jam 10 sia jam 7 malam alai atik boha alani rocoknya kaulaun gabi agak mundur tiki manang maju silakan alai unang gabi so pertangyangan kita tabait doi sesingkat mungkin ina masingkat-singkat nih acara tak jala di parminggu nope ba ta upaya hodo sesingkat mungkin alani dua satabai non asonak pola say sudi wartai tajahai jadi marhition boy tabereng muse di media na adong dihita ina rohaku ima josongon pengantar siak kami na parpudi ala setiap jam 11 live streaming do hita akadongata na disambas terlebih nuaing rak marminggu dodo hotita jinaking adi paingot situa amang turni pita asa ta bigimai jala ta pabua ma to akamata inata lansia na subui romar minggu dibuka channel YouTube Big Y Simajutak unang dibuka channel Sartika Sinaga dangdum yan no hati asa boy dohot akamata inata naso marminggu dohot kita horas marihita hata nitu hata mangguhi las nirohata di bagasan mingguta sadarion minggu padua hodung trinitatis ima na sian buku tulu Musa bidu 25 mamukasian ayat sadaro di ayat 10 tulu atau imamat 25 ayat 1 hingga ayat 13. Saya baca dalam bahasa Indonesia alai boydo taida dison bahasa Batakna. Tahun Sabat dan tahun Yobel. Tuhan berfirman kepada Musa di Gunung Sinai, berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila kamu telah masuk ke negeri yang akan kuberikan kepadamu, maka tanah itu harus sebagai sabat bagi Tuhan. Engkau harus menaburi ladangmu, dan 6 tahun lamanya engkau harus merantingi kebun anggurmu dan mengumpulkan hasil tanah itu. Tetapi pada tahun yang ke-7 haruslah ada bagi tanah itu suatu sabat, masa perhentian penuh, suatu sabat bagi Tuhan.
Ladangmu janganlah kau taburi, dan kebun anggurmu janganlah kau rantingi. Dan apa yang tumbuh sendiri dari penuaianmu itu janganlah kau tuai, dan buah anggur dari pokok anggurmu yang tidak dirantingi janganlah kau petik. Tahun itu harus menjadi tahun perhentian penuh bagi tanah itu. Hasil tanah selama Sabat itu haruslah menjadi makanan bagimu, yakni bagimu sendiri, bagi budakmu laki-laki, bagi budakmu perempuan, bagi orang upahan, dan bagi orang asing di antaramu, yang semuanya tinggal padamu. Juga bagi ternakmu dan bagi binatang liar yang ada di tanahmu. Segala hasil tanah itu menjadi makanannya. Selanjutnya engkau harus menghitung 7 tahun Sabat, yakni 7 kali 7 tahun, sehingga masa 7 tahun Sabat itu sama dengan 49 tahun. Lalu engkau harus memperdengarkan bunyi sangkakala di mana-mana dalam bulan yang ke-7 pada tanggal 10 bulan itu. Pada hari raya pendamaian kamu harus memperdengarkan bunyi sangkakala itu di mana-mana di seluruh negerimu. Kamu harus menguduskan tahun yang ke-50 dan memaklumkan kebebasan di negeri itu bagi segenap penduduknya. Itu harus menjadi tahun Yobel bagimu, dan kamu harus masing-masing pulang ke tanah miliknya dan kepada kaumnya. Tahun yang ke-50 itu harus menjadi tahun Yobel bagimu. Jangan kamu menabur, dan apa yang tumbuh sendiri dalam tahun itu jangan kamu tuai, dan pokok anggur yang tidak dirantingi jangan kamu petik buahnya. Karena tahun itu adalah tahun Yobel, haruslah itu kudus bagimu. Hasil tahun itu yang hendak kamu makan harus diambil dari ladang. Dalam tahun Yobel itu kamu harus masing-masing pulang ke tanah miliknya. Demikian firman Tuhan, soni mahatani tuhata. Di hamu akamang dohota muinang, turpuk tahun di pahobbar tu topik ni mingguta, jauh-jauh mengaradu tiaka nati nopak, panggilan memelihara ciptaan. Na perjolo na naing ingotota marhite turpukon, sotung lupa hita memang sejak awal penciptaan. Sejak awal penciptaan bahwa tugas pertama manusia itu diberikan Tuhan adalah menjaga dan merawat ciptaan. Jadi sahatu sadarion sian siadam doho si Hawa buka hamu bibeltai. Di sada Musa sada ayat 26. Itu tugas parjulu. Dak pitor berketurunan. Dang itor marpinopari. Tugas pertama raduti hamu, jaga hamu, rawat. Atik pe tajaha di ayati mengerajai, mulu di hati Indonesia didok berkuasa, alai padohani bukan dalam pengertian asagabe penguasa hita, tunatinopan ide bata, bukan. Tapi dalam pengertian menjaga dan merawat ciptaan. Itulah tugas manusia, itulah tugas kita. Karena itu jauh-jauh mengeradut akan natinopani debata, panggilan memelihara ciptaan merupakan keharusan dan kewajiban kita. Jadi bukan pilihan, itu harus, itu wajib, karena itu perintah Tuhan. Tutu akamang dohot tamuinang buhama bainota mengeraduti. Ay molo mengeraduti poso-poso ngaitor di boto. Mengeraduti geleng ngator binoto. Tapi bagaimana kita merawat, bagaimana kita memelihara ciptaan Tuhan yang lain itu yang menjadi pergumulan, menjadi persoalan kita. Bohama bainota. Akamang dohot tamuinang marhiti turpuk tahun paling tidak ada 2 cara kita merawat dan memelihara ciptaan Tuhan. Na perjulu macai takas di bagasa turpuk tahun
ikon marparadiana do tanoi. Jadi khusus kepada tanah itu harus marparadianan. Molo di hatabata di dok patalunon mudo tanoi marparadianan sabat di Jehovah. Di patalun diberhentikan patalunon mudo tanoi marparadianan sabat di Jehovah. Molo di hata Indonesia di dok tanah itu harus mendapat perhentian sebagai sabat bagi Tuhan. Jadi molo di suku nau, di suku kita buhado bainota memelihara, merawat ciptaan Tuhan, imana perjulu. Jadi molo tabigi nuaing istilah eksploitasi, bukan hanya merambah hutan, bukan hanya menebang pohon sembarangan, bukan hanya mengambil hasil dari hutan, bukan. Tapi eksploitasi itu juga bermaksud, berpengertian ketika tanah itu tidak pernah berhenti. Ima molo tano, misalnya molo adok kodana, molo adok lubuna, molo adok korbona, dambui terus mengula. Dambui terus mengula. Jadi ternyata akamang doho tamuina ngasian awal ditotopod debata dakola jol mana maradian. Jadi sabat itu artinya istirahat, berhenti. Ahita pekan maradian hari Minggu, inilah sabat kita. Arong dan dua pengertian sabat, sabat selamanya. Ada kita berhenti selama-lamanya. Arong do sabat tu. Arong do sabat muna. Ale mau le didokon di patik pau patoni ingot tamuma tabadiahon ari minggui. Di awalnya di patik pau patoni kan sabat. Ingat dan kuduskan sabat itu. Berhenti. Jadi dakola jol mana ikon istirahat ikon doho do tamu. On hola perbandingan dua kamang doho tamu inang, taingok durana julu ate. Tikihita di huta, sahali do panen di hita dah. Ido kan, ingot tamu maju. Di bula-bula sonom mapanen. Bula 5, bula 6, bula 7. Habis panen, itor ditabok mamuse haumanay, ibaim madeke, muloy tuba, itor mardeke, muloy tarutung, ibaim makasang, ibaim majagung, sayur-sayuran. Mulo nuain, dakya maradiat tano di hita. Alani molo hita na baru marpanen olo do kabbo na saguting na. Jadi panen manabi eme jong na may ibana buti. Dos ibana do giurni eme buti. Ang gunwain uduk na mabuti uduk esunarong bekabbo. Ay nga mardujal tanoi. Tangarong bege ya. Nga mate ge ya. Buasa mate ge ya. Ay dang bedipakur tano nga masin sude dohot aka pupuk kimia di bain. Ibarat na molo songon ubat, molo paguda kuta alang ubat, sa tabihamu ati-ati taipi budo gabi mardujali. Halani do anong dosis? Anong do yado nga songoni? Alani biar na namarsahiton, roa mado, ikon nasaw dalang umuna, yalang ibana. Romusi dongan nasanon, daw ikon nasaw dalang umuna, yalang ibana buti. Laus ubati sa tabihamu mabuni bana mati. Tak pamalupon. Waman weng ubat. Hirana mardumon songoni buti. Yalangi. Sa ukatok malumin na memang malum do. Alay selamana. Malum matutui bana. Jadi songoni do tanoi. Dang dapat ti tabi dihitaan. Songoni nuay. Mulu dituba mulu dak salau 2 hari sa tahun panen. Pertanyaan, apakah mereka lebih beruntung? Belum tentu. Ay tong do marpugus Sweden na dihitai. Takpo lagi be umoras yak kita on. Nang kedua kali panen. Karena apa? Ya tanah itu dipaksa terus bekerja di bagasa turpuko dakola jol mana maradian tano pekom maradian. Tabereng ngakiningan 3 tahun ibana diolah dan berapa tahun dia harus beristirahat. Jol mape kumaradian.
Ikom maradia dohita. Edang robot tita kamang dohot tamu inang. Robot aja berhenti. Robot aja berhenti. Alai unak salah hita justru gabe godang dojol manuaing di perhatuban ulauna. Eta marminggu lain na aduh. Na budangan ulau. Kator rai buat tu jabu na buat tu kator. Jedak ya ita da gereja. Ibu tu hamudu tadi hari bana rotu gereja. Baju pangdo padita. Dung marulau nabadia nama. Hai si doi gabena. Dongan nama tu. Etru marulau nabadia ina. Jedak ya di boto. Manangahan na masa. Anggo hita rate. Na 2 bulan 3 bulan on. Soina masih hol tarotu gereja. Baru masih hol mo kamang do tamuina. Alai arong do perana mabiar. Nak minote. Sutung ruan no koronai inna kan. Gabi sehirana berwujud manangaho korona nuaing. Paju pangiban no di dalan. Isenggol liba muse inna kan. Oke lah, alai yakit do tu minggu naro lam cair do on buti we 2 dang nasor ruasna. Molo mar minggu sude we 2 dak siat gereja. Urang balga do. Jadi arong do 2 kemungkinan corona on mabail lam ringgas col mamar minggu na pa 2 hon corona on lam mabain somar minggu. Anggau na perjulido positif do hutanggapi alani koronai naso yamar minggu gay mar minggu. Alay unang na mar minggu yang gabi sumar minggu. Kolam ringgas sudah to. Jadi arong do positif negatif na. Tapola do honon mau lihat itu corona. Alay arong do dampak negatif positif ni. Lapatan na maradia kita siana kaulau tai siana resineto hari Sabtu mulau-ulau kita iko maradia dohita hari Minggu. Maradia hari Minggu bukan berarti tidur-tidur di rumah, bukan. Tajaha muse, taingo muse patik pau patoni. Ingot tamu pabaria hari Minggu Roma ibana tu gereja. Molo na 2 bulan kita nang rotu gereja, mar Minggu ibana dijab. Jadi Tuhan bukan hanya di gereja ini, Tuhan juga mau datang ke rumah kita. Masalahnya kita mau nggak buka rumah kita menyambut Tuhan. Nah mengikut buasa ikom maradia kita ini perintah dan pilihan on. Dan pilihan ini perintah Tuhan. Patik dui, patik paupaton, dan bui di laosi. Haru tu hakai pe maradia dosia nulona. Di naono marima di topa debata langit dohot tano maradia maibana di hari papituhon. Di ida debata mana tino panai nunga macai denggan di sada Musa sada ayat 30 sada macai dengga kian situtu natino pani debata. Budo taida di Bibel tai macai denggat di ida debata. Jadi hinauli ni natino pani debata ima molo adong masa istirahat. Ibarat nakamang dohot tamuina kita jolmokan udok nakidang robot. Isarana molo lau hita merdala buti molo terus merdala kita. Dakola loja boy do non gabisega. Mobil molo dakya istirahat baboy do heng. Bodo gabe dol. Moloau sederhana hidu huanggap hurajumi ari minggon, kita anggaplah kita mengisi bahan bakar. Ngahabis jo bahan bakar sa minggon. Roma hita tu gereja. Maradian mabigi hatani debata, ay gudak persoalan sedupat ta mersugut. Nagudangan. Haru persoalan natwari dak selesai dope Roma musim mersugut. Wado bainot ta mengadupi. Bagaimana kita menghadapi ini? Jadi kita terus disegarkan. Tabba petaho persoalan ini alai au nga adong be bekal ku mengadupi.
idola patanna asa adoptik kita maradian nang akaula-ula taipe ikon adong dotikina maradia. Molo disod na kididokot tanui marparadianan ibana. Na mangihut akamang dohot tamuinang na paduahon molo didok bohano bainot tamangaraduti na tinopani debata na parjolo maparadiaton na kiningan na paduahon didok ikot tasisihod do hasil ni nataulai tuakana asing. Jadi dengan ini kita diingatkan kembali bahwa apa yang kita punya, apa yang kita dapat itu bukan hanya bagian kita. Dakola diawi. Jadi itu hamu kaya nakon nami, haduan molonunga macaribe hamu adong bedi hamu ingot tamui. Dakola diaw hapio. Nuain merlubba-lubba jolma mabain akabakti sosial na. Entah ke siapa, tapi itulah wujud hidupnya. Molo tabere naki dibaga saturpukon, adong do saat ngahita rupani membuat hasilnya, tapi ada saatnya kita membiarkan begitu saja. Molo dihitan na beron dung panen ibana tubuh mamuse sagak nai di pasop budoi asa adong buaton ni akan asomar hauma. Jadi hidup saya ini bukan hanya untuk saya. Dakola diawon pasisihon hasil ni nataulai tuakana asing. Jadi molo disuku na unwaing bohado ho mangaraduti na tinopani debata. Soni mahubay. Asing ni na menyetop eksploitasi di pertanian ngahupabuai alai sonari didok ikon istirahat na paduahon pasisihon na adong di ibanay mangalehon nguluna dakola di ibana alay do tu natinopa na asingi mula muse molo didok akamang doho tamuinang maradian bere kamu dison. Jadi ada waktu kita bersosialisasi pajupang bahkan memulihkan hubungan di tahun Jobelina kiningan Jubileumi di tahun ke-50 kan pitu halipitu 40 sia di tahun ke-50 tahun Jubel tahun pembebasan ilapatan na molo arokya kubungatan na sudinggan di situ saatnya dia dipulihkan kembali. Bere kamu dison di ayat mula mamukas yan ayat 8 sahatu ayat 10 tuluy na kiningan di si maibana adong tahun pembebasan bebas unang adong na mangihoti unang adong na mabubani hita. Sebenarnya bukan aturannya yang tidak ada, manusianya yang tidak mau melakukannya. Alania kamang dohot tamuinang songon jauh-jauh tuhita di bagasan tikion di mingguta sedarion minggu padua hodung trinitatison mangaraduti akan natinopa panggilan memelihara ciptaan Tuhan paling tidak di dalam dua hal itu kita harus melakukannya. Asa dakola kita nanaing mangulu doho do natinopan itu hano. Sesungguhnya molosega natinopan itu na asingon jolma do narugi, hita do namangai. Moloro banjir bandang bukan hanya alamnya yang rusak, manusianya juga bisa bahaya. Isude do kembali do tu jolmai. Alani ikon mardongan, ikon maraliali do hita tu natinopan ide bata. Ingot tamu akau puta na julu. Aidu bendarong marguar si babiat, marguar si ulo, marguar si singa. Dangalanis jingar na daw ay buido na sida maraliali tu aka binatang-binatang buasi. Ang gunway hira na marmusu do hita tu aka natinopan ni debata. Molosong ni edei mungkin alam sudah atau Tuhan sudah bosan ebit giade diete madokoniate mungkin alam ini sudah
tidak bersahabat lagi dengan kita, habesa sitongna jolmai do naso marsaur doho natino pani debata. Alania kamang doho tamu inang, tapatulus mai taulahom mai dalatta pasangapon debata. Marhite-hite na mangaradoti natino panai dang ta eksploitasi habis-habisan natino pana tabain ibana maradian nang hitape adok ti kita marparadianan sianaka ulauta margugo mahita patudus sosa. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na ukubigi hami. Pasu-pasu mai jalaramoti asa anggiat mangulah di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu parsauran nami di bagasan minggu sadarion. Pasu-pasu nang ruas di Puriam na subui rabdoho tami nuaing alania kasahit alania ka hatuaon dohot aka lanna asing. Manang di dia bepe nasida ramoti ma songon pangaramotiom mudihami di bagasan sadarion. Muliate madiho Tuhan jalo matang yang nami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapapungu piliata maredehita sian bukuede nomor 672 jisong naung diaturhon nakiningan sianom mahita parjulu papungu pilihan mulak mahita musetu kursita jadi ano situata ngasiap mambain sanitizer tu tangat tabi asatong nang mulak kita tuhudulata tetap steril. Mari demahita. Tunggulkan si tutu ulaon muatung di pasar Tuhan na Tuhan gangadong mediki mangalem batahe nolumi bohen tiruan tokton say patu pamai alani Tuhani
Martangiakon ma piliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata ama hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uab na hujus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan non pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dame jalo hamuma pasu-pasu sia debatamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama buhina, jala di pasarhon madame na tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita salut na oras madiharap kadangan oras mahita nakso masih jalangan. Jadi sianom ma perjulu mulak sian kursi na siamun namion sani mahita sonang masih sosakan ate baru no sian na di tonga-tonga soni ma muse di sihab birang nami. Oras madihita